Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita naik ride bareng kawan-kawan semuanya. Weh, mana yang lainnya? Anak serono. Yang lainnya terpisah. Ini nih musuh bebuyutan biasanya nih. Cuma nggak pernah bikin konten sama dia pas itu. Ini motor gue salah habitat nih. Ranking sendiri. Yang lainnya 4 tak. CC paling kecil ya, motor 2 tak sendiri. Gak apa lah, yang penting selalu berkawan. Untuk speed insya Allah masih bisa kejar sih. Di belakang aja ngekor, soalnya belum tahu tujuannya kemana. Tadi rame, yang lain pada misah. Anjir, ini motor Sultan semua. 150 cc semua ini. Salah habitat, cuk. Malam ini gue nggak kopdaran ranking, lagi pada sibuk kerja. Jadi libur dulu. Jadi gua ikutan naik ride sama mereka.
cuma motor gua sendiri men yang 135 cc. Yang lainnya pada 150. Kalau depan ini motor apa nih? 250 kayaknya. Tapi gak apa-apa lah, kita reading bareng. Kapan lagi ya? Soalnya udah lama nggak Sunmori, nggak naik red karena virus COVID ini. Jadi kita harus tetap safety, tetap jaga protokol kesehatan, dan juga memakai masker, hand sanitizer, jangan lupa, biar selalu terhindar dari penyakit. Ini kalem nih, biasanya barbar semua yang naik motornya nih. Mikrofon gua kemarin bermasalah, semoga aja sekarang udah normal kembali. Gua apa gak berani miring coy. Yang miring cuma orangnya doang, motornya mah enggak.